Meic guayna gaymei tingzin, mi hei howna bammei hei taw hei aram CFB tuang Christmas tuang venue swlou nimei bam the. Katuang location luina Kamalareram tuang railway station, thang railway station nai the. Na hei deng khou hei anu tuang venue ruina hei ta pan the. Thang kian Bellandur Eco Space kai nimei biak the. Kumna mi hei the anu tuang venue, mi tuang entrance the, mi hei the anu tuang entrance hei. Kumna asei kum 2024 tuang Christmas tuang anu takai nimei hei, hei tun hei takai puni the. Kabam gay zi e. Taw hei kabam guzau khou hall khatni kabam kaguayna taw tilialou puni mi tuang kaganv mata khatna bam khwan sini. Taw hei khwang thum khou dai tu kai the. Na mi hei entrance the. RCFB Bangalore tuang venue the. Thang hei kum zauc pat pui ganv khou hei katuang space khat the ya, open space. Thang kian open space, gari park sw nuhmei bam nai the. Kumna garden kalau loumei kian nai the. Kumna mi hei ruina entrance the si. Taw hall kasiamh khang masei ka chabuanna zu ruina guangna bam the, taw guzau rou khou check in sw rou khou. Garden ni gay gaymei how e. Hei ganv gay gaymei nunc ti si, hei guay hei the. Kabam peyna gay e. Kumna hei ruina hall, main hall swna sw nimei bam the, hei ruina. Kumna thang taw kapeng lang hei zauc rey rou khou. Kalung gun mak khou. Hei ruina kapeng lang thang be ta kitchen sw nimei biak tuang guan kum the, kitchen sw nimei tuang how kum the, kumna zauc khou guayna. Thang kian open space nai the. Kabam daina nai the, thang kian kabam gay gaymei kazu nai the. Kumna kabam hei peyna gay the, kumna sei kum hei ngai suina ngai kai dat pun the, thei kum kumna. Mi hei kitchen bam sw pung the. Entrance ruina thang nai the, hall. Hei ruina entrance kitchen bam. Hei ruina kitchen sw nimei bam ti si. Okay. Kitchen hei dai tu dai ra kum de. Hei ha langdimei nunc taanv sw taanv guay nimei bam the, hei ha langdimei. Meic guaynamei khang tu gay chang gaymei nap ganv kasiamh nimei bam the. Hei open space guay the. Thang hei na laibu, tun hei laibu kasiamh bam the. Chabung hei nap ganv suangmei bam khwang ning the. Kabam peyna gayna bam, naina bam the, kumna hei khou hei. Sei kum ni ngai chuina ngai kai dat pun the. Kum de tu. Kabam guzau tar khou hall thang. Hei the entrance. Anu tuang sei hei decoration tuang main in charge the. Assistant da. Lothuan tu rui na khwang azu rui ta kai bammei ta. Peyna thauna gaymei pui khat the. Kamei kazanc rui na Miss Gaidinliu kaw e. Kumna kamei hei Longmai khou rui the. kham khou ta du lana decoration hei tangclou na, tangclou ni ti, tangclou ta, twmei ti lung makmei zaeng rui na, meic guayna lung swlou lana hei, kaganv sana hei tangclou dat lana, tangclou na, tangclou lou dat lana, tei Ravguangc rui na thangcloumei ni sw kan de tho, Ravguangc rui na suaihiam ni suaihiamlou kan de tho. Meic guayna rui na karam loumei zaeng rui na ni decoration tei guay, tei guay, tei guay na ni, ta ni ta ta ni the, kai sw ni sw lana, kai tang lana rest sw, game sw lana pan ni ni, kaganv sa